So sense mayende bona enchera mo yo kobeka oboroso obwekiranu ase egesaku kyumugusi kulia rero nigo erombe yebyombe bya amwa anyagetinge heritage nigo bawumrana amo asense meri ya manga nagosanga endagera nagosanga boigo egekoro ekerobarwa obosemi gochia ase omugusi singencheyo mosaketo Polycarp Okara niga ikasense meyo nagotwariganiria orobotu orekerano asenchirega Unenchire ye moyo kubeka chingikero chia egesaku kyomugusigo cha Seamate nigo herombe yega ya Manyagetinge Heritage Council itukiriga lya lero yanyara kubagekura umusangerekano uyurenge bugosanga nawe gokoro kyobwanjeni ya Seamate Marigo kolekana ase chinsebe chiga chebitunwa bya manga igo twachaso goja kuyeka ekigusigie ito asitwasirerete ekiare manga nere getunwa kyomorembe n'obwanchani na intunto bwate mulima gosento bwati mulima omulimo oyo ito noro twacha kurumambia twakanatire twasororire omorembo oli nyakomo gendi atotigerete obororo atotebe tinto kokwana ni nokoboko guchabosio tokwana ni amagega noro twasorora na endere nyamwara akanyongo gite twabugori korwaria igo twabugori korwari ngoro mwaga ekiagera chisokoro ne chisokororia igo chiatobekire tiki ukwana bikirekyo nigo bagendere koba bakubura egesaku kyomugusiko genderera kubeka chingikire chigago chase abana bagukina elio ekegusinge turutumbwa. So what we are seeing right now is not our culture, and we are here to say no to gender-based violence, to say no to modernity that is kind of polluting our culture. Nigo bagendere ko bagugikire bikora byagendere ko bigokorekana sorogongo rwa gusiasa matukabwa ngoiga ebyo korengana mona barabu batebiro nyinjike gusike bekire buya konangombiyo akaba rero abantu babere inyama bago kenyubu nenyama abantu bakobetereri gukora ibintu bitarengo kare bamanya kubiro kege koro nyumba ntubwata ini morembe toyo nyumba nigo boigo gusaba kwa rurwe koroisi wakwe msia mwase ajaiga nenjire yemo yo kubeka nabagukorendeke guseke ochase ebyale bigocha eliongesira bagusibu nabono ekero twarenge ngumbu abantu abatanga you are from Kenya I want to go to Kenya ngai nkogenda koro chinyanga uje ntobwate ngoro ya mwaga iga na igwete kare ntoko yarorsi na ntutore ebe museum esa amini esa abantu bakogenda elia kabere ntobwate tabaka unless tushikane kama Kisii counts and Nyamira counts for us to have a museum here to conserve our culture. Tukifanya bure tu venye tumesimama hivi leo tutaongea na tutaenda na tutasahau. Lakini tukishikana kama wazee wa mama tuweke museum hapa, we document, our schools will come and visit and we will learn our culture. Hatutakuwa na mchanganyiko kama hii yenye tuliona ya huyu mama kupiwa na kufanya nini ati kusema ni culture. No. Egin ko reporter getaseni kya wajete kya gatembe kurugige iga sinseme chiga cha manga ime yebunga yiga yabo getutwe count ne ya Nyamira inche gonguru kwa Polycarp Okara